witam. Jestem spod jedną z znanych sieciówek. Zakupiłem drożdże, zostały mi polecone, więc je sprawdzimy. Zobaczymy. Resztę już w domu. Ja jadę, ruszam właśnie, więc puszczam telefon. Trzeba prowadzić, a nie influencera jadę jakąś zrobić tam. Teraz tak. Ryż trzeba namoczyć wcześniej, dużo. Zobaczcie, on się taki bardzo ładny robi. I go namoczyłem, to było ledwo pół miski, tu jest 3 kg. A zobaczcie, co się stało. On napuchł, tak jak każde ziarno zresztą. Teraz wrzucamy go do gara. Widzicie to mleko? Zaraz Wam pokażę, jak to powinno wyglądać. Tak to mniej więcej musi wyglądać. Teraz już napełniam do gotowania. Jak widzicie, nie podnosi się zmętnienie. Także macie taki dowód w 100%, że trzeba przede wszystkim dobrze wypłukać ryż. Na razie wrzucamy ryż, tak jak widzicie, na gaz i gotujemy do al dente, żeby był al dente taki delikatnie twardawy. Pamiętajcie o tym, że nie będziemy go jeść, więc on ma być twardawy lekko. Ryż jest ugotowany taki al dente. Niektóre ziarna odbija mi się. Niektóre ziarna lepiej się wygotowały, co oznacza, że są troszkę rozgotowane, ale nie jest naprawdę źle. Jestem zadowolony przy tak dużej ilości, to i tak cieszę się, że się udało. Teraz biorę małe partie i będę je wypłukiwał jeszcze dodatkowo. Nie wlewamy tej wody. Nie wlewam tej wody. Chcę uniknąć po prostu zmętnienia wina bardzo mocnego. W tym wypadku zacieru. Okiju wodoka. Tak się nazywa wódeczka z ryżu, z wina ryżowego, która jest tradycyjnie 3 razy destylowana w alembiku. Tak się nazywa ta wódka. I takich drożdży dzisiaj użyjemy. Są to drożdże Turbo. Jest to firma Terdens. Ja ogólnie się zapoznam, bo jeden, a tam chyba z 2 czy 3 do mnie pisało osób, bo jeden film już osiąga prawie 100 000 wyświetleń. Jeśli go nie widziałeś, to tutaj w opisie on ląduje, na końcu filmu też będzie pewnie tam miniaturka, więc możesz zostać do końca i na końcu sobie przełączysz na następny film. I co? Napisali mi, że te drożdże, że bardzo polecają, że są polskiej produkcji i tak dalej, nie? No to zobaczymy, Zobaczymy. Do tego 21 litrów zaleję, bo tak jest na opakowaniu, że porcja na 21 litrów, więc sobie w pełni to wykorzystamy. Zalejemy to do 21 litrów wodą i następnie dodamy, to znaczy w międzyczasie dodam to w syropie pół kilo cukru. Więc tak to wygląda. Pamiętajcie o tym, żeby ryż gotować. Nie robi się wina ryżowego ze surowego ryżu. Jest to skończona głupota, a wiem to z japońskich stron. To dziś można sobie przetłumaczyć i można użyć aplikacji, które nas pokierują na przykład, to znaczy, które nam ukryją nasz adres IP. Co oznacza, że w Wielkiej Brytanii mogę oglądać filmy z Wielkiej Brytanii. Albo mogę tam wchodzić na fora z Wielkiej Brytanii, które na przykład w Polsce są niewidoczne. Więc to jest bardzo fajne i ja właśnie z tego korzystam w inny trochę sposób. Uczę się jak mogę. Więc dobra, dość tego gadania, bo się rozpędziłem. Mniej więcej wiecie, na czym będzie polegał ten film już w całości. A teraz biorę się za zalewanie i potem się widzimy, jak będę dosypywał drożdże. Wsypujemy sobie całą paczkę. Pół kilo cukru tutaj dodałem. Zmętnienie jest i będzie, więc też się nie przejmujcie, że on mówił, że musi być czyściutko, to musi być czyściutko. Nie musi być czyściutko w 100%. Ma być czysto na początku, zanim ten ryż dodamy, ale jak widzicie tutaj stopniowo to będzie opadać. I ok, myślę, że
Myślę, że będzie ok. Dobrze, drożdże wymieszamy. Elegancko. Zaraz to przykrywamy. Dajemy rurkę i poczekamy parę dni. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. W sumie to zapomniałem o bardzo ważnej kwestii. Mam ten enzym, który zamienia skrobię w cukier. Nie dodałem go na razie, bo chcę sprawdzić, czy w ten sposób jest to osiągalne. No w 99% myślę, że tak, ale wiecie, strzeżonego Pan Bóg strzeże, także ubezpieczyłem się w razie czego, więc może być tak, że dodamy, ale myślę, że chyba raczej nie. Fermentacja ruszyła i to całkiem solidnie. Bardzo szybko ogólnie, bo już od chyba 2 godzin tak mocno zasuwa. O, kurczę, o, łap tą ostrość. O, całkiem to zaczyna wyglądać. No zobaczymy. Zobaczymy. Jestem ciekaw. Eksperyment trzeba zrobić. Jakieś przepisy trzeba zdobywać. Nikt nas tego nie nauczy, pamiętajcie. Możecie coś tam zawsze zerknąć na YouTube, ale to nie to. Co praktyka, to praktyka. Wczoraj godzina 17:30 były połączone wszystkie składniki. I dzisiaj mamy godzinę 11 i zacier cały czas pracuje, czyli cukier już dawno by był zrobiony, przerobiony, albo by po prostu delikatnie już gazowało, a tu proszę bardzo, no. Pełna rura. No. Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądać później. Zobaczcie, jak to chodzi. Piękny temat. Jakbym miał się zastanowić, to myślę, że w tych drożdżach musiały być jakieś enzymy chyba, wiecie? No bo kurczę, trochę dziwne to jest. Ziarno nie powinno się tak zachowywać. Ma skrobie i normalnie, naturalnie. I każde ziarno. No, podejrzane dla mnie takie trochę. No ale dobra. Kolejny dzień ranek i to dalej pracuje. Już oczywiście pewnie mniej. Jak widzicie, jakieś ryże tutaj wypłynęły, ale zobaczcie, co się dzieje. Na powierzchni cały czas tutaj działa. Ja sobie to zamieszam. Mafia. Z kotem się bawi. Ja sobie to zamieszam. I no jeszcze sobie niech to pracuje. To tam jeszcze z 3-4 dni chciałbym, żeby to jeszcze było. Myślę, że koło tam soboty dopiero będę się w to bawił. Zobaczymy, czy potrójną destylację w ogóle zdążę w ciągu dnia zrobić. Teraz przejdziemy do etapu, w którym wywalam ryż. 5 dni minęło. Mamy piątek. No i co? I postaramy się przelać to. Nie będzie łatwa sprawa, ale myślę, że dam radę. Jak twaróg. Taki ten ryż zbity ładnie. No. Teraz, kiedy już mamy to przelane, zostawiamy. Przyciką zamknąłem. Jak widzicie, trochę gazy się ulatniają. Pewnie trochę skrobi ruszyłem. No i dlatego tak jest, ten inaczej. Jak ten aparat kiepsko łapie tą ostrość, to mnie szlak trafi, nie? Zobaczcie, co się dzieje. Tragedia. Musi być odpowiednie światło, w ogóle studio i tak dalej tam. Dobra, ściana zachlapana, czyli jest dobrze, czyli się dzieje. Czekamy teraz, aż się nam wyklaruje. Myślę, że te 2 dni maksymalnie to się będzie klarować. Bo tak mniej więcej patrzałem. Oczywiście nie będę tego filtrował jakoś za bardzo i tak dalej. Zobaczymy. Ma być tradycyjnie, to tradycyjnie, nie? Tak wygląda. O, złap ostrość. Cholera jasna, mnie to denerwuje strasznie. O, tak wygląda nastaw. Zacier, przepraszam.
z ryżu, czyli wino ryżowe. Zaraz przelewamy to do zbiornika i wrzucamy na gaz. Przelewamy. Jak widzicie, dosyć wyklarowane. Myślę, że będzie ok. I zaraz wrzucamy na gaz. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pełna rura. Pierwsza odbieramy surówkę, także widzimy się, jak tylko zacznie coś lecieć. Na odstojniku zaczyna rosnąć temperatura. Dosyć zasuwać. Także odpalam wodę. Ja muszę troszkę więcej, bo pełen gaz. Ale chyba troszkę przesadziłem, zobaczymy. No coś takiego by było najlepiej, chyba jeszcze mniej nawet, nie? I co? I czekamy na pierwsze krople przedgonu. Zasuwa, już leci. Alkohol. Najpierw oczywiście trutka. Dla szczurów zobaczymy, co z tego będzie. Jeśli chodzi o nastaw. Zacier, przepraszam, kurde, już znowuż widzicie. Zaraz przejdziemy do tego, czemu taki jestem troszkę słaby dzisiaj i tak dalej. Zacier udał się, 6 dni fermentował i 4 dni klarował się, więc w sumie spoko. Trochę dziwi mnie, czemu fermentowała w ogóle skrobia, ale myślę, że musiały być enzymy jakieś zawarte w tych drożdżach, chociaż producent nie podaje, nie mam pojęcia. Nie musiałem dodawać żadnych enzymów. Dziwne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Jaki będzie woltaż, ile tego będzie, bo to nam pokaże mniej więcej, czy to się wszystko udało, ten eksperyment. 3-krotna destylacja, pełen gaz, pierwsza i druga destylacja pełen gaz. I potem trzecia destylacja już spokojnie i wydobywamy tam już tylko czystość samą. I to tak wygląda, no co. Odleję sobie tutaj z 1/3, myślę, szklaneczki i zaraz wężyk. Sprawdzimy też oczywiście moc. Zaraz wężyk i dodamy, będę zbierał. Myślę, że to będę zbierał około 2 godzin maksymalnie. I tak to wygląda. Jeśli chodzi o mój stan zdrowia, to słabo, bo mam zapalenie ucha. Także czuję się strasznie słabo. Muszę antybiotyk jeszcze wykupić w międzyczasie, więc dam ostygnąć Garowi na drugą turę, jak przyjdzie. I pojadę po prostu po antybiotyk. Ale jest słabiutko, słabo się czuję naprawdę, więc koniecznie zostaw subskrypcję kanału, dla Ciebie to jest małe kliknięcie, dla mnie bardzo dużo, żeby mieć motywację, żeby działać. Druga sprawa, że będę się stąd wyprowadzał niebawem, także przygotowuję mieszkanie, wiecie, tak do sprzedaży, ale też dużo rzeczy pakuję i tak dalej, więc filmów może być mniej w najbliższym czasie. Będę się starał, ale wiecie, jak jest, nie? Więc no tak to wygląda w skrócie. Zobaczymy, co tu się uda z tego uzyskać, czy to klapa będzie, czy nie. Jestem ciekaw. Jestem tego ciekaw. Dobra. Myślę, że już zaczyna pachnieć tak ryżowo. Dlatego odbierzemy, zobaczymy, jaki jest woltaż. Takie 48, powiedzmy, na początku leci. Słabiutko, słabiutko. Nie było dodawane cukru. Także no zobaczymy, co się z tego uda uzyskać. Na pewno będzie dość mało trunku. Zobaczymy. No ale można już wnioskować, że słabo. Słabo. Bez enzymów to jest słaby temat. Nawet jak tam jakieś mogły być w drożdżach, to i tak słabo to wygląda. Bardzo słabo. No chociaż może nie do końca, może będzie po prostu, wiecie, super
trunek, tyle że mało go, nie? Zobaczymy. Nie ma co się, wiecie, zrażać tam od razu. Zobaczymy, jak to będzie smakować i co to będzie nam mówić smakowo. Głównie o to mi chodzi. No zobaczymy. Zobaczymy. Mamy koniec odbioru surówki. Zebraliśmy naprawdę bardzo mało tego. Cały proces dokończymy oczywiście. Zobaczymy, czy to jest w ogóle warte czegokolwiek. Zmierzymy, jak tą surówka, ile ma kopa. Kurde. Za mało nalałem. Ledwo 40. Ledwo 40 ma. No i mamy litr. 1,5 litra gdzieś. Coś takiego. Tego. Więc szału nie będzie. Szału nie będzie. Nie. Dobra. Teraz to tak zostawiam. Muszę jechać po ten antybiotyk. Kupię też 5 litrów wody źródlanej. I będziemy to rozcieńczać. Pół na pół. Dramat w ogóle, nie wiem jak to w ogóle, czy to destylować w ogóle dalej. To chyba nie ma sensu, kurde, destylacja tego. No ale zobaczymy, no. 2 litry to jest, no co ja tam wleję? 2,5, może 3 litry? W taki gar? Nie wiem, czy to ma sens w ogóle. Rozcieńczyłem tą surówkę wodą. Tyle wyszło. No puścimy to na gaz. Jak już coś spieprzyć, to do końca. Jak przewrócić się, to się nauczyć, nie? Tak, wlewamy do czystego garnuszka naszą surówkę rozcieńczoną. Nie wiem, czy to będzie miało sens, ale zrobimy jedną tylko destylację teraz. Ze względu na to, że no, urobku jest bardzo mało. Myślałem o tym, żeby dodać pogonów, znaczy się, ale nie ma to sensu. Dwa błędy są na pewno takie, że jedno, że nie dodanie enzymów dodatkowych, bo myślę, że były tam enzymy. Bo za długo to fermentowało, to za długo chodziło na pół kilo cukru, to było za długo, zdecydowanie za długo. Nawet po odlaniu ryżu dalej to chodziło, więc i mówię chodziło, dalej fermentowało, dalej wytwarzało dwutlenek. Ale myślę też, że będzie za mało ryżu, dużo za mało ryżu, 3 kg ugotowanego ryżu. No to ile tam jest? Tak naprawdę to nawet nie było 3 kg cukru, nie? Nawet nie było 2 kg cukru praktycznie. No to co z 2,5 kg cukru można zrobić, nie? Także myślę, że nie. Myślę, że tutaj może być też ryż problemem. No ale dobra. Jakieś wnioski mamy wyciągnięte. Nie będę robił trzeciej destylacji, natomiast opowiedziałem o nich. Zrobimy drugą destylację, teraz powolutku odbierzemy frakcję i no teraz nie spróbuję, jak to smakuje niestety znowu, a szkoda. Ale może w shortsie którymś tam wezmę sobie, poleję i zobaczymy, jak to smakuje, jak smakuje taka ryżowa woda. No bo mam antybiotyk na to ucho wcześniej wspominane. I teraz już się zwlekłem z łóżka, bo troszkę lepiej się zrobiło. Był taki moment, że normalnie myślałem, że mi wybuchnie tam od środka ucho. Więc co? Wrzucam to na gaz, delikatny, powolny ogień i ma to nam zacząć pomalutku wytwarzać alkohol docelowy. Myślę, że tutaj zbierzemy maksymalnie pół litra serca. No ale tak to jest, widzicie. Żeby się nauczyć, trzeba się przywrócić, nie? Tutaj oczywiście też zapraszam wszystkich ekspertów w temacie, bo zawsze zostawiacie fajne komentarze. Ale zaszypało.
Także bardzo Wam dziękuję za to. No i oczywiście bez wyzwisk, bo są też tacy, którzy tam wyzywają. Co jest dla mnie totalnym bezsensem, bo każdy się kiedyś tam uczy. I co? I powiedzcie mi, czy jest sens w ogóle destylować taką małą ilość? Ja się pewnie dowiem tutaj w tym filmie, czy jest sens, czy nie. Natomiast no, bardzo jestem ciekaw Waszej opinii, czy jest sens destylować malutką ilość drugi raz. Czy po prostu to olać na przykład totalnie, nie wiem, nie mam w ogóle doświadczenia z taką małą ilością, nie mogę znaleźć też takich danych w internecie, więc chętnie jakieś informacje przyjmę. Jak już widzicie, kapię, więc odrobinę zlewam po to, żeby wyczyścić układ, dosłownie odrobinkę, i już leci do szklaneczki. Płonie, widać. No, czuć, że to tak nie powinno być. Chyba troszkę za mocny gaz. Jeszcze, kurczę. Nie, no jest ok. Jest chyba ok. Ale będzie wysoki procent. Będzie wysoki procent, bo tak, jest tak mała ilość, że podejrzewam, że się skrapla i te krople wpadają z powrotem. Czyli dzieje się coś jak przy produkcji spirytusu. Czyli wzmacniamy cały czas tak jakby ten zacier nasz. No i kurczę, to może dać różne efekty. Zobaczymy. Zaraz zamienię szklanki i zmierzymy, ile mamy początkowej na takim malutkim, powolnej pracy. Temperatura jest 80. Czyli tak, kurczę, myślę, będzie trochę lepiej, nie? No, już troszkę ustabilizowałem, bo troszkę za szybko to leciało. No teraz ma ładny zapach. No bardzo ładny, bym powiedział. No zobaczymy. Nie ma co przedłużać. Jestem ciekaw mocy. Coś skapnęło? Nie, profesjonalnie. Ho, w dupę. Zobaczcie. Mamy 76. No 78. 78, ja nie wiem, czy to kurde jak zwykle, zamiast spojrzeć w kamerę i zobaczyć, czy złap ostrość, widzicie? 77, tu tak pokazuje, dobra jest. 77 mamy moc tą początkową. Ja sobie to wszystko przeleję do tej szklaneczki i będziemy zbierać. Zobaczymy, ile tego uzbieramy. Wszystko oczywiście pomalutku robimy, delikatnie, bez żadnego pośpiechu. Chodzi o to, żeby po prostu wyeliminować jakieś nieprzyjemne smaki w tym temacie. I robiąc to bardzo powoli, to właśnie wytwarza się tylko czyściutki bardzo alkohol, więc w takim sprzęcie jak u mnie to jest bardzo istotne. I co? No to potrwa pewnie. To potrwa grubo, bo widzicie, to nie kapie żadne bardzo szybko, więc no tyle, no. Do zobaczenia niebawem. Jest pierwsza szklaneczka trunku. Zobaczymy. To pachnie ładnie, słodkawo. Fajnie, naprawdę fajnie. Myślę, że będzie bardzo ciekawa. Natomiast trochę mnie martwi tutaj. Nie, chyba coś miałem już tu palce gdzieś. Bo myślałem, że spalenizna leci, ale nie, jeszcze nie. Jeszcze wszystko ok. Zbieramy drugą szklaneczkę. Po godzince dalej leci porządny procent. Bardzo silny. 69 na gdzieś mniej więcej. Także jedziemy dalej.
Mamy kolejną szklankę. Znowu przykrywam ją papierkiem. Muszę sobie jakąś butelkę zorganizować. No i czekamy za następną szklaneczką. Mamy trzecią szklaneczkę niepełną. Leci już koło 55%. Nie jestem pewny w 100%, więc wolę sobie tak zrobić i jedną jeszcze dopełnić, zobaczyć, to znaczy do pewnego stopnia i zobaczyć, czy po prostu nie będzie śmierdzieć. Pogonów w ogóle nie będę zbierał, nie są mi potrzebne w ogóle i tak dalej. Z racji, że się też będę wyprowadzał, to czym mniej takich rzeczy będę przewoził, tym dla mnie lepiej. A więc tak, skończyłem już całkowicie destylację i mam ilości, które uznałem, że są spoko. To jest pierwsza szklanka, no to ona wiadomo, cała leci. To jest druga, wiadomo też calutka. To jest ta trzecia połóweczka. I jeszcze udało mi się wykrztusić coś takiego. Dokładnie to końcówka będzie no 100 ml takie powiedzmy. Mamy niecałe 600 ml, ale zmierzymy czego mamy, nie? To jest istotna rzecz. Myślę, że woltaż jakiś tam będzie. Dobrze. Teraz wrzucimy alkomierz. No i mamy, tak żeby wam pokazać. Zobaczcie, 64, coś takiego, 64 V. Zapach ma bardzo przyjemny, chociaż ta trzecia destylacja pewnie by dużo zmieniła. No mimo to jest ok, nie można narzekać. Ale nie można też powiedzieć, że to jakiś super mega coś. Chociaż jakbym to tak rozwodnił, tak jak Ukiyo, czyli wódka z ryżu, powinna być do 40%, no to na pewno mamy wtedy około litra alkoholu. Więc litr udało się uzyskać. Na pewno jednym z najważniejszych czynników to za mało ryżu, nie? To jest jeden z czynników najważniejszych. Myślę, że już te enzymy to też na pewno ważny czynnik, tylko nie wiem, ile by można było uzyskać dokładnie z ryżu. I tu pytanie do Was. Zobaczcie, jak dziwnie łapie tą ostrość. Widzicie? Ale jak nagle też, nie? Tu pytanie do Was. Ile z kilograma takiego gotowanego ryżu można uzyskać cukru? To mnie ciekawi, nie mogłem znaleźć takich dokładnych informacji, więc to mnie ciekawi. Natomiast no, mamy trochę alkoholu, nie mogę powiedzieć, że nie ma. Jeszcze wiadomo, byłyby pogony i one się szybko zaczęły, bo przy 45 stopniach, w sensie przy 45% alkoholu, więc dosyć szybko się zaczęły te pogony, zaczęły śmierdzieć, strasznie to zaczęło śmierdzieć. Podejrzewam, że niefiltrowany zacier to też taki czynnik może być. No co, no wino dobrze smakowało. Nie mogę narzekać, żeby było jakieś niedobre, więc wszystko było dosyć ok. Tylko że no mówię, ja myślę, że po prostu woltaż tego słaby, bo jak piłem to winko, to generalnie trochę woda, nie? W sensie, no wiecie, jak z domowym winem. Troszkę inaczej je czuć niż taki alkohol ze spółki sklepowej, nie? Troszkę inaczej to wino domowe jednak smakuje. No, więcej nie będę już tutaj gadał na ten temat. Uczcie się na moich błędach, uczcie się na takich właśnie rzeczach, bo warto. Tego mało kto pokazuje i cieszę się, że mogę takie rzeczy też pokazać. Trochę mniej się cieszę z efektu, no ale jednak trochę tego alkoholu jest. Czyściutki, ładny bimberek z ryżu. Trzymajcie się, kochani. Do następnego.